aphrangsi kardom nangpajirlo, kardom. Pini apor neli nanglitum aphan nangkarju kangtung ke lahelo. Jisu Khristo nangliphan komatlo? Ma nangli Jisu Khristo aphan chinilo ma? Nangli kachini kopuson? Jisu Khristo neliphan, neli kachini lake lahelo. Jisu Khristo ke Arnam apar Arnam, recho apar recho. Lapen alangli ke kapejok abang, nephan sitame nangkapejok abang. Tangte nangliphan komatlo? Ene monit nangli pen neli ason jongjong chot. Neli peda apor nangkethan nangtum ke lahelo. Jisu Khristo henlo ahok Arnam. Eson alam, Jisu Khristo ke ahok kali, lapen Arnam apar Arnam ta kali, lapen nangkapejok ta abang kali, lapen nangli, nangliphan kroikredetlo, nangliphan thangnat kalukson ave. Bonsitame neli nangliphan nangpu kangtung, nanglitum aphan nangpu kangtung ke lahelo. Jisu Khristo jongsi ahok Arnam, Arnam apar Arnam, lapen kapejok abang, lapen nangli jongsi kroikredet pu tangte, nangliphan kalukson hepik. Atheke nangli ahok aphan si nangli kroikredetlo, ahok aphan si nangli chinidetlo pusi nangliphan kalukson hepik hangyang. Lasi halaso along pulo, kithitang atum angbong pen jongsi kurthe pu tangte, Jisu Khristo sitame kurthedetpo. Lapen Jisu Khristo jongsi thurthedet pulote, nelitum nangkethan alam, lapen nelitum akekroi alam sitame thang alireppo. Lapen nelitum nangkethan alam an apot ke achubai ahakhi mandetpo. Lapen Jisu Khristo aphan sitame pathurthedet. Bonsitame ning arong meme, ning kethe alam, kachehok alam, ning arong alam ke lahelo. Jisu Khristo alang kadokave nangli neli apharman pirthe athaklo. Neli pap, nangli pap apharman vangsi nangthilo. Nangkethi chot pulo tangte nangthilot pen, o nangthi pilo pu ansi nelitum kroichotpo lapen thang alireppo. Meyok sitame kethi chot kethi thek. Bonsitame alang pap apharman nangthi pisi alang puthot ako thulo. Lahenlo ning arong kangsam alam ke lahenlo. Lapusi nangli jongsi alangliphan ahok kroi lapen deng pulo tangte, Jisu Khristo kethi pen kethur ason ahutsi, mo arnisi nangli neli kadokave sitame Jisu Khristo kethi pen kethur ason ahutsi nelitum kadokave sitame thurpo. Lapusi pini nangliphan eson alam nangpu kangtung ke lahelo. Derde angko, letle angko, nangli Jisu Khristo aphan chini pame katha. Lahenlo neli nangkipu kangtung, nangthan kangtung. Nangli kamatha ke Jisu Khristo ke just ordinary, just itum ason monit chot pusi matha thai. Lapen kadokave arnam asonsi lata arnam lo pusi nangli matha thai. Sitame nangli chini pame katha, nangli matha pame katha, alo pute nangli ahok alam chinipo, lapen nangli dengpo.